Eski Lotovert pou met zot serye an Zanvie? Avek Lotovert, garanti ki pou ena sourir. Bonswar zot tou, bonswar lagrann fami Lotovert. Bienveni pou tiraz Big Win vandredi 17 zanvie. Big Win vandredi, garanti pe peye bank sek. Bon, nou demar nou tiraz san pli tarde. 3, 2, 1, se parti! Bonn sans zot tou. Mo rapel zot ki tiraz pe deroul sou sipervizion bann ofisie de la GRA, ofisie de la polis de jeu ek bann ofisiel Lototech. Kat tiraz sa lane la e Lotovert fini fer 73 sanse. Wi, 73 fami ki finn partaz Big Win avek bann zoli gin sakenn. Ariv dan enn tou pti moman avek pasians e sispans, nou premie boul. Nou chek bien. Ti bizin ena nimero 6, medam e mesie. Eski ou pou parmi bann pli sanse seswar? Nou krwaz ledwa e nou chek nou deziem boul. Deziem boul, se le nimero 28. Kan dir ou Lotovert peye, pena parey sa bann kamarad, peye bank sek. Trwaziem boul, trwaziem boul ariv e se le nimero 15. Alor, zot kapav touzour kontign swiv tou bann aktialite lor bann paz Facebook, Instagram, TikTok, Lotovert pou gagn bann latest news. Ariv nou katriem boul, chek bien, se le nimero 21. Sirtou pou pa rat okenn tiraz, mwa mo konsey zot tiraz miltip pou zot. Sinkiem boul, se le nimero 11. Lotovert pou kontigne met enn sourir ek lazwa dan leker bann Morisien e osi bann Rodrige, mem an 2025. Siziem boul, e se le nimero 7, medam e mesie. Lotovert, tou so bann tiraz garanti peye fami, fasil zwe ek fasil gagne. Setiem e dernie boul, sispans, e se le nimero 10. E vwala, ou ena tou le set bon nimero tiraz zordi lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 17 zanvie an ord asandan, nimero 6, 7, 10, 11, 15, 21 ek 28. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor 20 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 71 490 roupi. Lotovert fer zot refer net. Lotovert peye bank sek sak vandredi ek sak mardi. Prosin randevou Lotovert mardi 21 zanvie. Bye bye, Manishma for Lotovert from Lototech Studio.